Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu Giduc se Ziouv, Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, dorh jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien njang. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei buoz jaaix jiex maanc mbuo. Kungx sienx Yesu nyei mbuo duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh Ziouv duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh Ziouv buonc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh Ziouv gorngv. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc jiex sienx kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix siex jienv ganh nyei maengc maiv huingx ganh, hnoi-hnoi hnamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh jangx, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo lorz nzengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh ziux haaix nyungc. Ziangh hoc nangc jienv jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faix. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh muangx doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zuqc ziangh maengc zunc za'eix, gangh jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yie. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih liuz dingc maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yie. Jomc nyei daaih mv jorm doz nyei mienh, douz ziex jienv jorm yiem meih nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh fingx meih nyei, mv baac meih nyei hnyouv corc ngaengc mingh. Mienh camv haiz zuqc Saadaan gunv jienv, maaih ziex duqv Yesu nyei njoux en, nzauh heix zaih haih piatv tin-dorngh. Korv-lienh meih Ziouv bouh kuv fienx mbuo. Maaih mienh camv maiv hnamv taux hoqc gaax, kungx hnamv taux minc zinh nyei jauv-louc. Yiem seix zaangc nzauh taux nyanc hopv, maaih bungx hnyouv Yesu goux ninh mbuo. Yesu siev ninh maengc zuoqv mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc zuqc zipv ninh zoux Ziouv. Dorh Ziouv zoux da'yietv yiem maengc, oix zuqc zunc hnyouv lorz tin-dorngh mbuo. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac zuqc buangh ninh ganh nyei maengc, ninh duqv nyei zoux cuotv haaix nyungc, maaih lamh longc maiv haih jouh ninh maengc. Kungx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Yesu, kungx Yesu haih bun siang-ziangh maengc. O mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv, meih gengh longx haic, meih bun taux yie mbuo zuiz-mienh baamh mienh naaiv baamh gen. Ziouv, naaiv hnoi goux jienv yie mbuo baengh orn nyei ndorm, duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih qaqv nyei baaux nzung, yaac maaih sing-qiex. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv meih se puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo lungh ndiev mienh yietc nyungc fingx-fingx mienh yietc zungv gapv jienv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv njang-laangc, bun mv sienx nyei mienh yaac bun haih goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi yie yaac tov Ziouv dorh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv yaac tengx jienv Ziouv nyei bou maaih qaqv njaaux yie mbuo dorh Ziouv nyei kuv fienx orn yie mbuo hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux hungh, yietc liuz zoux yie mbuo ndaauh kaux dorngx. Tov Ziouv dorh yie mbuo nyei jauv, dorh yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh yie mbuo ziangh maengc hnoi-hnoi oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, ih zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Faix fim oc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau. Faix fim oc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Mbuo duqv hoqc taux oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv siang-hingh oc. Ih hnoi mbuo borqv jienv oc, hoqc taux mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv siang-m'zing siang-nzuih yiem siang-hnyangx. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc mingh taux 21 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc mingh taux 21 yiemc, mbuo buatc nor, yie doqc mbuo mangc jienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei aqv. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv yie mbuo kuinx meih mbuo, kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh mbuo aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor. Yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh weic mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnamv, maaih siang-hingh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei maaih siang-m'zing, maaih siang-nzuih oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem Ziouv yie mbuo haih duqv siang, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic zuqc Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo duqv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih maaih siang-hnyouv hnamv Ziouv, zunv dingc hnyouv, nduqc diuh hnyouv hnangv hnamv meih. Bun yie mbuo gengh mv daan hnangv, bun yie mbuo gengh zunv dingc yie mbuo nyei m'zing, kungx mangc dingc meih. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, zunv dingc yie mbuo nyei nzuih gorngv ceng meih, buoqc zaangc meih, fu-sux meih. Zaangc Diex, yie mbuo jangx zuqc hnangv nor, fih hnangv nyei, weic zuqc maaih siang yie mbuo hiuv duqv taux loz nyei. Zaangc Diex, dongh yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei benx loz nyei jauv. Yie mbuo maaih loz-nzuih, loz-m'zing, loz-hnyouv, nyungc zoux ei jienv yie mbuo ganh nyei hnyouv, nyungc zoux ei jienv baamh gen nyei jauv, nyungc zoux ei jienv mienv nyei jauv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv yienc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei m'zing, yienc yie mbuo nyei nzuih, yienc yie mbuo buoz zoux nyei, yienc yie mbuo zaux mingh nyei dorngx, nyungc-nyungc yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gengh haih zunv dingc hnyouv fu-sux Ziouv, benx Ziouv naamh nyouz, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei haih bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, bun muangx nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, bun Ziouv gorngv nyei waac haih zuqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih maaih siang-m'zing, maaih siang-normh, siang-hnyouv, siang-buoz, siang-zaux yiem ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv siang-hnyangx oc Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv oc, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo juangc jienv hoqc taux siang oc. Mbuo mv cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu Giduc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Bide Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo yienc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Cuotv liuz mbuo Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo mv maaih siang-hnyouv, mv haih maaih siang-hnamv, mv haih duqv siang-hingh. Weic mbuo sienx Yesu Giduc oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei jiex nzengc oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux siang-m'zing siang-nzuih yiem naaiv siang-hnyangx. Siang-m'zing siang-nzuih, cuotv gorngv taux siang nor maaih leiz gorngv maaih loz nyei aqv. Naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo oix buatc cing gorngv mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo maaih loz nyei m'zing, maaih loz nyei nzuih. Mbuo nyei m'zing caux nzuih oc, fai mbietc oc, gorngv taux nzuih naaic benx mbietc fih hnangv nyei. Dongh dorh mbuo mingh zoux zuiz, dorh mbuo mingh mangc zuiz, dorh mbuo yangh dorngc zuiz, dorh mbuo mingh gorngv dorngc zuiz jauv. Mv baac sienx liuz Yesu oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo ziouc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo maaih siang-m'zing, maaih siang-nzuih fai siang-mbietc oc. Gorngv mbuo muangx jienv doz oc, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Ih hnoi mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Yie naaic mv nyei m'zing oc, fai mv nyei nzuih naaic benx loz nyei fai siang nyei, weic zuqc ih hnoi mbuo mangc taux naaic mangc taux i nyungc, dorh i nyungc daaih beiv oc, dorh loz nyei, dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei m'zing, dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei nzuih, daaih beiv taux dongh hiuv Tin-Hungh nyei m'zing, hiuv duqv Tin-Hungh nyei nzuih nyei mienh. Dorh mv deix i nyungc daaih beiv liuz nor, mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo ganh hnamv gaax, yie nyei m'zing, yie nyei nzuih naaic benx loz fai benx siang nyei, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh fai oc. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, mbuo mangc gaax mbuo ganh oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh fai mv zeiz siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo mangc taux hnangv nor. Ndaangc mbuo mangc siang oc, oix bun mbuo mangc loz. Da'yietv mbuo mangc taux loz m'zing. Dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei m'zing oc, ziangh mbuo nyei sin. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh oc, ziangh dauh mienh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Mv baac dongh mbuo mv gaengh benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo loz nyei jaa-sic yiem mbuo nyei sin nor, lengc jeiv mbuo nyei m'zing oc. Loz nyei m'zing naaic nduov mbuo baamz zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, Yesu yiem Matv^taai Sou 18 zaang 9 yiemc oc, gorngv taux mbuo nyei loz nyei m'zing. Ninh gorngv, se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc meih m'zing. Zoqc norm m'zing mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i norm m'zing mv baac zuqc zoi bieqc deic nyuoqc nyei douz. Ninh gorngv zoqc norm m'zing mv baac duqv mingh tin-dorngh gauh yaauc deix maaih jienv i norm m'zing mv baac ndortv deic nyuoqc. Loz nyei m'zing naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, loz nyei m'zing naaic nduov mbuo baamz zuiz. Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz nor oc, oix zuqc gueix guangc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih deix mienh hnangv nor nor, mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mbuo mv maaih m'zing oc. Mbuo zungv haih daaih naaiv weic zuqc mbuo mv maaih m'zing. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux hniev nyei zuiz oc, hieh soux nyei zuiz. Zuiz naaic gengh hniev gorx. Se gorngv meih nyei m'zing naaic haih nduov zuqc meih baamz zuiz naaic zuqc gueix guangc. Dongh haaix nyungc zuiz dongh bun meih haih ndortv deic nyuoqc naaic, gueix guangc m'zing mingh gauh yaauc deix. Ninh gorngv eix leiz naaiv zuiz naaic gengh hniev gorx mv fungc nyei. Ninh gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor, loz nyei m'zing naaic nduov baamz zuiz. Loz nyei m'zing naaic njipv jienv oc, mv mangc buatc zien nyei leiz. Weic naaiv zoux haaix nyungc oc, sienx Tin-Hungh ndongc naaiv longx, mbuo mienh taux Tin-Hungh jauv, mv baac mienh mv muangx taux Tin-Hungh jauv. Zoux haaix nyungc oc? Gong-Zoh Sou 28 zaang 27 yiemc gorngv duqv cing oc, mbuo nyei loz-m'zing naaic mbuo njipv jienv mbuo m'zing. Haaix nyungc mbuo mv buatc zangx nyei jienv naaiv gu'nyuoz, mv baac mienh zoux sic taux jangx mv guen mv goux. Maaih camv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih ziex nyungc oc, mbuo yiem jienv naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, mv baac haaix dauh zoux sic taux jangx mv guen mv goux, mv buatc taux, mv hiuv duqv taux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc naaiv deix mienh nyei hnyouv njuotv, ninh mbuo zuotv jienv m'normh kuotv, yaac njipv jienv m'zing. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh yaac haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc huin nzuonx daaih lorz yie, yie yaac oix zorc longx ninh mbuo. Gong-Zoh Sou 28 zaang 27 yiemc ninh gorngv, mv deix mienh aah, mbuo maaih loz nyei m'zing, mbuo njipv jienv mbuo nyei m'zing oc, mbuo mv oix mangc zien leiz, m'normh yaac mv oix muangx zien leiz, zuotv jienv ninh mbuo nyei m'normh kuotv, ninh mbuo nyei m'zing yaac buang jienv, ninh mbuo mv oix mangc oc, m'normh yaac mv oix muangx haaix nyungc. Mv zeiz nor ninh mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac nyei. Ninh mbuo haih daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh haih zorc ninh mbuo nyei. Mv baac loz nyei m'zing naaic mbuo njipv jienv mbuo nyei m'zing oc, mbuo mv guen mv goux. Ih zanc camv nyei oc, maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo corc njipv jienv ninh mbuo m'zing oc, mv guen mv goux nyei. Hnangv nor nyei, ninh mbuo mv buatc taux zuqc nyei jauv mv hiuv duqv, dorngc nyei jauv mv hiuv duqv. Ninh mbuo maengc hnangv nor, loz nyei m'zing naaic mv daan gorngv nduov mbuo baamz zuiz, loz nyei m'zing naaic mv daan gorngv njipv jienv mv buatc zien leiz, loz nyei m'zing naaic mv gamh nziex Tin-Hungh. Loz nyei m'zing naaic mv gamh nziex Tin-Hungh oc. Lomaa Sou da'3 zaang 18 yiemc gorngv, ninh mbuo buatc maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc nyei oc. Mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv zaangc zeix nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh oc, ninh mbuo m'zing. Mbuo jangx duqv mbuo zaangc zienh nyei mienh nyei hnangv, mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo ndongc haaix gamh nziex mbuo nyei zien. Zoux deix haaix nyungc gamh nziex mbuo nyei mienv hoic mbuo, zoux deix haaix nyungc gamh nziex mbuo nyei mienv hoic mbuo. Mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv oc, zaangc zeix daaih nyei mbong, zaangc zeix daaih nyei ndoqv, zaangc zeix daaih nyei ndiangx, longc buoz diu, longc buoz doz daaih nyei ga'naaiv, mv haih caux mbuo gorngv waac, mv maaih nzuih nyei ga'naaiv, mv baac mbuo nduov gamh nziex. Mv baac ih zanc mbuo zaangc dongh zeix nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh mbuo zaangc ninh. Mv baac loz nyei m'zing naaic ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. M'zing mangc duqv buatc zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc nyei, mv baac mv taaih zeix daaih dauh Tin-Hungh. Lomaa Sou da'1 zaang 20 mingh taux 21 oc, weic naaiv Tin-Hungh nouz haic zuiz. Loz nyei m'zing naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux loz nyei m'zing naaic nduov mbuo baamz zuiz, loz m'zing naaic nqipv jienv oc, mv buatc zien leiz. Loz nyei m'zing naaic mv gamh nziex Tin-Hungh. Loz nyei m'zing naaic kungx cienh baamz zuiz jauv. Da'2 Bide Sou da'2 zaang 14 gorngv, ninh mbuo nyei m'zing kungx cienh sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv haih gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv, ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh zioux aqv. Bide Sou gorngv taux zunh jaav leiz nyei mienh oc, mv deix zunh jaav leiz mienh mv zeiz zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo zungv oc, ninh mbuo nduov sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih buoqc zaangc oc. Naaiv mv zeiz daaih buoqc zaangc, ninh mbuo daaih buoqc zaangc oc. Yie jangx zuqc maaih deix mienh gorngv daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo cienh sieqv za'gengh hnamv zaaic dongh naaiv orqv nyei sic. Zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie, mbuo nyei jiu-baang maaih wuov auv-guaav mienh nyei. Ninh mingh lorz auv longc nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie. Yie gorngv mbuox ninh, Ov, meih lorz deic nyuoqc nyei jauv naaic, meih lorz dorngc dorngx. Meih zuqc daaih goiv hnyouv guangc zuiz liuz, tov Tin-Hungh oc, bangc meih qiemx zuqc oix zuqc longc auv, tov Tin-Hungh bun meih maaih longc. Naaiv meih mv zeiz daaih naaiv lorz zoux zuiz jauv, ndortv deic nyuoqc jauv. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc, mbuo hnamv duqv zaaic yaac daaih naaiv nyei dorngx oc, daaih naaiv buoqc zaangc zoux cing-nzengc nyei dorngx, daaih naaiv ninh gorngv ninh lorz nyungc jauv. Loz nyei m'zing naaic kungx hnangv naaiv cienh baamz zuiz jauv oc. Naaiv mbuo daaih naaiv, naaiv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daaih zeiz mangc nqox, mv daaih zeiz mangc auv, daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv hnamv zaaic loz nyei m'zing, mv baac loz m'zing naaic hnangv nor. Ninh gorngv, Bide Sou ninh gorngv duqv mengh gorngv, mv deix zunh jaav leiz nyei mienh naaic hnangv nor. Ninh mbuo nyei m'zing naaic kungx hnangv nor cienh zoux zuiz jauv. Hnangv nor mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv gaax nyei m'zing naaic yie mangc haaix nyungc. Naaiv jienv nyei Baulo ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mingh zunh kuv fienx yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mienv nyei buoz-ndiev, m'zing mangc mienh, dongh mangc duqv Gong-Zoh Sou 26 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac bun ninh mbuo weic sienx yie ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Naaiv se kuv fienx oc. Naaiv se njoux en. Naaiv se mengh jiex wuov yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou oc, mengh jiex wuov yiemc Ging-Sou, yiem naaiv, mengh jiex wuov yiemc Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz gorngv taux njoux en nyei eix leiz. Tin-Hungh ninh gorngv ninh paaiv mbuo mouz laanh mienh hnangv Tin-Hungh paaiv Baulo nor, mingh bun mienh oc, dongh mangc mv buatc nyei mienh oc, haih mangc duqv buatc, dongh m'zing maengh nyei mienh, mingh dorngc jauv mienh, ei loz m'zing nyei mienh, bun mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang oc. Naaiv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo yiem loz m'zing, mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev haih daaih lorz Tin-Hungh. Sienx Yesu naaic hnangv nor, zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, Saadaan nyei buoz-ndiev, ih zanc mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, yaac bun mbuo weic sienx ziouc duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Mv deix mienh hnangv nor, mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Bide Sou ninh gorngv duqv mengh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc naaic eix leiz hnangv nor. Cing-nzengc naaic leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaiv benx mbiuv taux sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei. Mbuo nyei mbiuv sienx Tin-Hungh mienh naaic zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Loz nyei m'zing naaic ninh hnangv nor zoux oc, mv baac siang-m'zing naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih siang-m'zing naaic hnangv nor. Siang-m'zing mangc dingc Yesu. Hipv^lu Sou 12 zaang da'2 yiemc hnangv nor gorngv, siang-m'zing nyei mienh hnangv nor gorngv, tiux mingh, mbuo zuqc tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh, sienx duqv wuonv oc, sienx duqv buangv, sienx duqv gaux. Mbuo mv mangc haaix nyungc oc. Yiem Ging-Sou naaiv, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mangc haaix nyungc, cuotv mingh liuz mbuo mangc Yesu. Mangc Yesu, mangc dingc Yesu oc, mv bun haaix nyungc nqaeqv fai torngv oc Yesu. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mv dungx bun maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei m'zing naaic kungx mangc dingc Yesu hnangv nyei. Haaix nyungc baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, Yesu hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Siang nyei m'zing benx siang-yungz jiex daaih mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, maaih siang-m'zing nyei mienh, mbuo mangc dingc Yesu da'yietv. Da'nyeic nyungc oc, Siang-m'zing oc, maaih siang-m'zing nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oc, maiv mangc maiv zic zinh nyei ga'naaiv. Mv mangc dongh mv zic zinh nyei ga'naaiv oc. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, maaih ziex nyungc mv zic zinh. Camv gorqv yiem mbuo nyei phone, yiem mbuo nyei iPad, yiem mbuo nyei TV, yiem haaix nyungc dongh mbuo m'zing haih mangc nyei oc, maaih ziex nyungc mv zic zinh. Mv baac Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv naaiv gorngv, Ndaawitv ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 110 da'3 yiemc ninh gorngv, Orqv haic nyei ga'naaiv yie zungv maiv bun doix hmien doix minc. Yie nzorng leih Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic, yie zungv maiv bun guoqv zuqc yie. Mbuo muangx longx deix, ninh gorngv, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 110 da'3 yiemc ninh gorngv, Orqv haic nyei ga'naaiv yie zungv maiv bun doix hmien doix minc. Mbuo mienh waac doix hmien doix minc maaih eix leiz gorngv haaix nyungc waaic nyei sic oc, mv horpc Tin-Hungh nyei naaic, yie mv bun yiem nyei nza'hmien, mv bun nyei m'zing mangc taux. Yiem mbuo deic-bung nor, corc mbuo mv faix fim nor, haaix ndau baac maaih ziex nyungc orqv nyei sic doix hmien doix minc. Mbuo mingh huox maaiz ga'naaiv nyanc, cuotv jauv ninh mbuo bun waaic jiex nyei ga'naaiv daaih yiem jienv mbuo nza'hmien. M'sieqv dorn nyei fangx, mv yaauc jiex nyei fangx daaih an jienv ndaangc nza'hmien cuotv gaengh nyei ziouc bun mbuo mangc. Haaix nyungc mv yaauc jiex nyei dorngx ninh mbuo cuotv daaih hnangv nor. Doix hmien doix minc. Mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic. Ih zanc mbuo deic-bung nor maaih ziex nyungc jaa-sic mbuo haih longc daaih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv iPhone, iPad ziex nyungc mbuo longc daaih muangx Tin-Hungh waac ziex nyungc, mv baac maaih mienh haih longc daaih zoux waaic nyei sic maaih. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, siang-m'zing nyei mienh naaic, mv daan gorngv mbuo mangc dingc Yesu hnangv, siang-m'zing nyei mienh naaic, mbuo mv bun haaix nyungc dongh mv maaih zic zinh nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei nza'hmien, fai gorngv mbuo nyei, mv bun haaix nyungc yiem mbuo nyei mv ndaangc mbuo nyei nza'hmien. Mv daan hnangv, ninh gorngv gaux, ninh gorngv, Yie nzorng leih Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic. Dongh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo mv zuqc a'hneiv nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic nzorng dongh deix sic naaic. Yiem Ging-Sou naaiv heuc mbuo mv duqv nzorng camv nyei oc. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo nzorng leih Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic. Yie zungv maiv bun guoqv zuqc yie. Maaih deix mienh mv daan gorngv guoqv zuqc hnangv oc, zuqc corc a'hneiv zoux, caux jienv zoux, caux jienv aengx tengx zungx daamv zoux. Naaiv naaic bun mbuo mangc cing nyei oc. Naaiv yiemc Ging-Sou hnangv, siang-m'zing nyei mienh wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie corc maaih loz nyei m'zing, fai yie benx siang-zeix daaih mienh maaih siang-m'zing. Siang-m'zing oc, mangc mbuoqc horngh nyei sic. Siang-m'zing naaic mbuo mangc mbuoqc horngh nyei sic. Singx Nzung Sou 119 zaang 18 yiemc gorngv, Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc? Siang-m'zing naaic mangc mbuoqc horngh nyei sic haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Singx Nzung Sou 119 zaang 18 yiemc naaic, mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic oc. Mbuo baaux nzung, Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic nor, mbuo baaux diuh nzung oc, zeiz hnangv. Mbuo baaux mv baac yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Siang-m'zing naaic mangc dingc Tin-Hungh waac. Yiem naaiv siang-hnyangx nor, yie naaic gaax mbuo, mbuo haaix dauh hnamv jienv gorngv, ih hnyangx nor yie oix hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv taux lungh ndorm zanc oc, lungh aanx zanc, fai lungh muonz zanc fai, zorqv norm ziangh hoc yiem mbuo maengc daaih doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz zoux benx leiz hnangv, caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux, doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac weic zuqc mbuo daux gaux, ninh caux mbuo gorngv waac weic zuqc ninh gorngv taux ninh nyei waac yiem Ging-Sou mbuo doqc taux. Maaih siang-m'zing nyei mienh hnangv nor, kungx buatc mbuoqc horngh nyei sic, buatc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo doqc Tin-Hungh waac naaic, mbuo gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic oc, buatc Tin-Hungh zoux nyei jauv, buatc Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuoqc horngh nyei sic zanc-zanc mbuo doqc naaic hnangv nor, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv naaic, mbuoqc horngh nyei sic. Siang-m'zing oc, duqv buatc Ziouv nyei njoux en. Lugaa Sou da'2 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie ganh nyei m'zing duqv buatc liuz meih nyei njoux en. Naaiv mbuo jangx jienv oc, ndaangc Simon wuov dauh ong gox ninh daic aqv oc, ninh aav lamh daic aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Meih oix duqv buatc Yesu Giduc liuz meih se daic. Liuz wuov zuqc hnoi naaic Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih gu'nguaaz oc, ninh buatc Yesu Giduc liuz, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh oc, Ih zanc yie m'zing duqv buatc liuz Yesu Giduc aqv, yie daic hnyouv nqaai aqv. Ninh zieqv duqv ninh buatc nyei niaa. Siang-m'zing oc, maaih siang-m'zing nyei mienh naaic zieqv duqv ninh mbuo buatc nyei. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo buatc nyei naaic haaix nyungc. Meih buatc zien leiz fai jaav leiz zungv zieqv mv duqv oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou oc, zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei, haaix nyungc zien nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv nyei siang-m'zing naaic buatc Ziouv nyei njoux en, siang-m'zing naaic zuqc zieqv duqv dongh mbuo buatc nyei. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux siang-m'zing naaic mangc dingc Yesu nyei lingc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'6 yiemc gorngv, Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei yietc zungv lingc, yie ziouc maiv zuqc nyaiv. Ninh gorngv mbuo nyei m'zing oc, siang-m'zing nyei mienh naaic mangc dingc Tin-Hungh nyei lingc. Corc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mv zuqc nyaiv. Mienh nzorng meih oc, ninh mbuo nzorng Ziouv ndaangc, mv zeiz weic meih zoux nyei sic. Mv baac oc, mbuo siang-m'zing naaic hnangv nor, ei jienv mangc dingc Tin-Hungh nyei lingc. Naaiv yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, mbuo hnangv naaiv simv nqoi zuiz oc, mangc dingc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan siang-m'zing mangc dingc Tin-Hungh oc, Ziouv nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ziouv nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv mbuo. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 12 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 12 yiemc oc. Mv daan gorngv mbuo nyei m'zing oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-m'zing nyei mienh oix zuqc mangc dingc Yesu. Yesu nyei m'zing oc, Tin-Hungh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv mbuo. Weic Ziouv nyei m'zing mangc jienv mbuo, mangc jienv dauh zoux horpc wuov deix, ninh nyei m'normh yaac muangx dongh wuov ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien oc, mv huin mangc zoux orqv nyei wuov deix mienh. Cong-Mengh Sou oc, 15 zaang da'5 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, mangc jienv orqv nyei mienh caux kuv mienh. Mbuo jangx jienv oc, daux gaux waac yiem I^saa^yaa ninh gorngv, Tin-Hungh mv zeiz norm ndung, mv zeiz m'zing mangc mv buatc. Mv zeiz gorngv ninh mv mangc meih, mv muangx meih, mv baac meih zuiz nqaeqv jienv bun ninh mv mangc meih, bun ninh mv muangx meih. Mv gunv Tin-Hungh ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo zoux zuqc zoux dorngc, ninh mangc jienv ninh hiuv nyei. Naaiv jienv nyei oc, siang-hnyangx mbuo maaih siang-m'zing nyei mienh. Siang-m'zing mienh hnangv nor, wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie naaic maaih siang-m'zing nyei mienh, siang-zeix daaih nyei mienh fai? Yie corc maaih loz nyei m'zing, loz dongh mv gaengh siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, gorngv taux nzuih nyei jauv. Loz nzuih oc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nzuih hnangv nor. Loz nzuih oc, loz nyei nzuih naaic hnangv nor, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Loz nzuih naaic fai loz nyei mbietc naaic hec duqv gorngv orqv nyei sic caux gorngv-baeqc. Singx Nzung Sou 50 zaang 19 yiemc ninh gorngv, meih nyei nzuih sueih gorngv orqv nyei waac, meih nyei mbietc hec duqv gorngv-baeqc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo nyei nzuih naaic hec duqv gorngv orqv nyei waac, hec duqv gorngv-baeqc. Mbuo nyei nzuih hnangv nor, Tin-Hungh se zien leiz, mv baac doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh zien oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo gorngv-baeqc naaic, mbuo zuangv jienv mbuo nyei die, mienv nyei hungh, Saadaan, weic zuqc Saadaan yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc taux ih zanc. Mv baac Yesu oc, Tin-Hungh oc, benx zien nyei leiz, zien nyei gorn oc. Wuov nzunc hnoi mbuo gorngv zien naaic, mbuo benx ninh naamh nyouz. So loz nyei nzuih naaic fai mbietc naaic hungh hec nyei bun mbuo gorngv orqv nyei sic, gorngv-baeqc nyei jauv. Naaiv jienv bun mbuo loz nyei nzuih fai loz nyei mbietc naaic zoux zuiz, zoux mungz hopv ganh. Mungz mbuo buatc lorqc, mungz naaic an jienv ndau oc, mbuo buatc lorqc, mbiauz tiux bieqc kuangx jienv oc. Naaic hnangv nor Singx Nzung Sou 59 zaang 12 gorngv, laaix ninh mbuo nyei nzuih nyei zuiz caux ninh mbuo nyei nzuih meix gorngv nyei waac, tov bun ninh mbuo zoux maux nyei sic zoux mungz hopv jienv ninh mbuo, weic ninh mbuo zioux caux gorngv-baeqc. Mbuo mangc gorngv zien nyei jauv naaic mv zuqc jangx oc, zeiz hnangv mbuo hiuv duqv nyei oc. Gorngv zien nyei jauv naaic meih gorngv mbuox wuov dauh mienh, meih daaih hnangv nor gorngv liuz duqv mi'aqv. Hnangv nor gorngv mbuox wuov dauh daaih gorngv zien duqv mi'aqv. Gorngv-baeqc nor mv zoux oc, gorngv-baeqc nor meih zuqc jangx jienv oc, weic zuqc yie gorngv haaix nyungc mbuox meih, mv faix fim nor dien norm dorngx yie jaa dien mi'aqv, ciex norm dorngx jaa dien aqv, aav dangh nor mienh hiuv duqv naaic mv zien nor oc. Mv baac mbuo gorngv zien nor mbuo mv zuqc nzauh, gorngv mbuox haaix dauh baac daaih fih hnangv nyei, weic mbuo gorngv nzunc mv zuqc jangx haaix nyungc. Naaiv zien nyei ninh gorngv, mv deix mienh nor, loz-nzuih naaic, loz-nzuih fai loz-mbietc naaic, zoux zuiz zoux mungz hopv zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo gorngv nyei naaic benx orqv nyei sic, gorngv naaic benx gorngv-baeqc nyei sic. Naaiv Ndaawitv Hungh Diex tov Tin-Hungh dingc mv deix mienh nyei zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv, ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih gorngv nyei zuiz oc, gorngv daaih liuz hopv zuqc mbuo ganh. Ndaawitv gorngv mv deix mienh ninh mbuo gorngv-baeqc oc, bun ninh mbuo ganh gorngv-baeqc jauv hopv zuqc mbuo ganh. Ndaawitv hnangv naaiv gorngv daux gaux yiem naaiv Singx Nzung Sou 59 zaang 12 yiemc, loz nyei mbietc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc gorngv mingh gorngv daaih naaic daaih maaih norm dorngx mv zuqc, maaih norm dorngx mv zien, maaih dorngx mv fih hnangv mi'aqv. Loz nyei nzuih naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, loz nyei nzuih naaic hngongx baaic waaic ganh caux hopv zuqc ganh. Nzuih naaic hnangv nor, Cong-Mengh Sou 18 zaang da'7 yiemc gorngv, hngongx nyei mienh nyei nzuih bun ganh zuqc baaic. Ninh gorngv nyei waac zoux koux hopv ninh ganh. Hngongx nyei mienh oc, ninh gorngv, hngongx nyei mienh oc, mv longc nzuih gorngv zien nyei leiz. Hngongx nyei mienh oc, nyei nzuih naaic bun ganh zuqc baaic. Ninh gorngv nyei waac zoux koux hopv zuqc ninh ganh. Naaiv hnangv nor nyei mbuo mangc taux cing nyei oc, Cong-Mengh Sou 18 zaang da'7 yiemc naaic, loz nyei nzuih naaic gorngv daaih naaic mv daan gorngv baaic ganh, hopv zuqc ganh. Loz nyei nzuih naaic mv taaih Ziouv oc. Loz nzuih naaic leih Ziouv. Mv daan hnangv, loz nyei nzuih naaic, ninh gorngv, loz nyei nzuih naaic nzuih deix baav gorngv duqv gaam nyei oc. Mv baac ninh mbuo hnyouv mv zeiz doix ninh mbuo nzuih. Naaiv mbuo buatc lorqc, Yesu yaac gorngv, yiem I^saa^yaa yaac gorngv oc, Matv^taai Sou 15 zaang da'8 yiemc gorngv, mv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go. Yesu gorngv, mv deix mienh longc nzuih gorngv duqv longx gorx, gorngv duqv yaauc gorx, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go gorx, nzuih mv doix hnyouv. Loz nyei nzuih naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo nzuih gorngv nyungc hnyouv ganh nyungc. Naaiv mv zeiz oc. Naaiv dongh mbuo mangc taux loz nyei, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, loz nzuih fai mbietc gorngv hnyouv, gorngv yiem buangv nzengc hnyouv jauv. Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo gorngv cuotv naaiv daaih mv zeiz lorqc, mv baac meih gorngv cuotv haaix nyungc naaic, meih hnyouv buangv nzengc dongh nyungc meih cingx daaih gorngv cuotv. Lugaa Sou 6 zaang 40 mienh gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac longx nyei. Waaic nyei mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac waaic. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Zoux mbuo gorngv cuotv, nzuih gorngv cuotv nyei naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, naaic hnyouv zaangh buangv dongh nyungc ga'naaiv. Mbuo mangc taux haaix nyungc nyei, loz nyei nzuih naaic mbuo buatc nyei oc. Haaix nyungc yiem hnyouv naaic gorngv cuotv dongh wuov nyungc aqv. Zaih dangh nziouv zanc dingx jienv oc, mv gunv haaix gorngv aqv baac. Naaiv jienv mbuo mangc taux loz nyei, yie mv laangh oix longc ziangh hoc mangc gorngv taux loz jienv haaix camv oc, mv baac oix bun mbuo mangc taux, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei, mbuo maaih loz nzuih. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei, mbuo maaih siang-nzuih. Siang-nzuih nyei mienh hnangv nor, da'yietv oc, siang-nzuih nyei mienh gunv jienv ganh. Siang-nzuih nyei mienh gunv jienv ganh nyei oc. Hnangv nor, E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix duqv ninh mbuo qiemx zuqc, weic zuqc bun muangx nyei mienh duqv longx. Maaih eix leiz gorngv siang-nzuih nyei mienh naaic se gunv jienv nyei nzuih, weic zuqc naaiv nyungc nzuih naaiv mv bun gorngv cuotv daaih haaix nyungc dongh mv benx nyei waac. Mv baac gorngv cuotv daaih naaic dongh haih tengx duqv mienh nyei, Tin-Hungh nyei waac oc, dongh haih tengx duqv mienh nyei. Mv daan naaiv oc, ceix mienh nyei, puix duqv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, muangx nyei mienh ninh mbuo duqv haiz liuz duqv longx. Mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, naaiv eix leiz oc, gorngv dongh mienh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei waac. Naaiv eix leiz hnangv nor. Siang-nzuih oc, Yaakopv ninh gorngv oc, mbietc naaic, fai nzuih naaic gengh aqc duqv gunv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc mbuo gunv duqv nyei. Mv baac mbietc naaic duqv gunv oc, mbuo buatc mienh longc hlaang hopv jienv maaz nzuih oc. Longc hlaang hopv jienv maaz nzuih gunv maaz oc, bun maaz mv tiux biaux dorngx, oix baeng jienv maaz nzuih. Mbuo buatc mienh longc wuov nyungc nzangv-mbietc oc, gunv jienv nzangv oc. Mbuo buatc niouv nzangv mienh, mbuo buatc mv dien nzangv-mbietc faix gorngv yie ga'ndiev nzangv, mbuo gunv jienv nzangv mingh haaix ndau hiuv duqv nzengc. Mbuo haih hnangv nor hiuv duqv gunv naaiv. Mbietc naaic faix gorx yietc nyungc oc, gengh aqc duqv gunv gorx. Mbuo buatc mbietc naaic dorh daaih beiv taux douz oc. Douz naaic mbuo buatc gunv jienv nyei douz naaic mbuo zouv hnaangx nyanc, buov jienv douz oc, douz zouv hnaangx, gunv jienv douz naaic bun mbuo duqv siouv duqv jorm oc. Mv baac mv gunv nyei douz naaic zieqc nzengc ziangh laangz, zieqc nzengc ziangh norm mbong, ziangh norm, ziex norm dorngx, ziex norm ndau, mbuo buatc douz zieqc nzengc weic zuqc mv gunv nyei douz naaic hnangv nor, mbietc yaac hnangv nor. Gunv jienv nyei mbietc naaic haih hnangv nor zoux, mv gunv nyei mbietc haih hnangv nor zoux. Corc mbuo siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx gunv jienv nyei mbietc nyei mienh, bun douz naaic haih zouv hnaangx, bun douz naaic haih jorm, bun douz naaic haih tengx duqv mbuo. Naaic hnangv nor. Naaiv Yaakopv Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Siang-nzuih naaic, siang-nzuih nyei mienh fai maaih siang-mbietc nyei mienh naaic, ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ceng nyei waac caux zioux nyei waac naaic mv horpc zuqc juangc sung nzuih. Naaiv wuov Yaakopv Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, mbuo buatc lorqc, ceng caux zioux naaic mv horpc juangc sung nzuih. Kuv nyei wuom caux maiv kuv nyei wuom naaic mv haih juangc norm zingv cuotv daaih. Ngongh nyorx ndiangx mv haih ziangh ga'lanv biouv. A'ngunc nyei hmei mv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Wuom-nzaaih nyei zingv caux wuom mv nzaaih nyei zingv naaic mv haih juangc norm dorngx cuotv. Maaih leiz gorngv loz nyei nzuih caux siang-nzuih naaic mv haih cuotv fih hnangv nyei. Mv sung nzuih naaiv gorngv zien nyei nzuih, siang nyei nzuih oc. Mv haih gorngv gorngv-baeqc nyei nzuih benx loz nyei nzuih juangc norm suiv cuotv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei nzuih fai mbuo nyei mbietc naaiv zoux zorng-zengx taux mbuo nyei sienx fim. Naaiv ninh gorngv hnangv nor nyei. Mbuo gorngv sienx oc, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh longx haic aqv, mbuo gorngv nyei waac bun cing gorngv mbuo sienx nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Siang-nzuih gorngv zien waac oc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic. Maiv dungx nouz mienh, qiex jiez, nzorng mienh. Maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih baengx gorngv haaix nyungc waac-cou. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz maengc caux loz zoux nyei sic, aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun mbuo haih hiuv duqv nzengc ninh ganh. Ko^lo^si Sou 3 zaang oc, 8 yiemc taux 10 yiemc bun cing mbuo mangc taux loz nyei nzuih, siang nyei nzuih, gorngv cuotv nyei sic, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux nyei, sienx liuz Tin-Hungh mbuo zoux nyei. Naaiv ninh gorngv bun mbuo hnangv nor, la'zinh zinh ndaangc mbuo longc mbuo nzuih gorngv nduov mienh. Ih zanc mbuo longc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo longc mbuo nzuih gorngv zien mbuox mienh. Naaiv hnangv nor nyei, zinh ndaangc mbuo longc mbuo nzuih gorngv-baeqc nduov mienh, ih zanc mbuo longc mbuo nzuih gorngv zien mbuox mienh. Zinh ndaangc mbuo longc mbuo nzuih gorngv waac-cou, Kuanv tien gorngv jaav nziaaux, ih zanc mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv zien, gorngv kuinx mienh, gorngv orn mienh. Naaiv benx siang-maengc dongh Tin-Hungh zeix nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Cong-Mengh Sou da'feix zaang 24 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc guangc nzengc gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac, bun jaav nyei waac leih nqoi mbuo nyei nzuih. Cong-Mengh Sou da'feix zaang 24 yiemc hnangv nor gorngv oc, siang-nzuih caux loz-nzuih buatc duqv cing gorngv mv fungc aqv. Siang-nzuih naaic ceng Tin-Hungh oc. Jangx mbuo haiz daux gaux ninh gorngv, Yie ziangh hnoi longc yie nyei nzuih ceng meih yaac zunh meih nyei njang-laangc. Singx Nzung Sou 71 zaang da'betv yiemc. Siang-nzuih naaic hnangv nor, ceng Tin-Hungh, mv zeiz zioux. Mv zeiz zioux mienh. Mbuo nyei nzuih naaic hnangv nor, loz nyei nzuih naaic, mienh zoux deix dorngc mbuo, mbuo zioux mienh, caux mienh nzaeng, caux mienh gorngv ziex nyungc, longc mbuo nyei nzuih daaih gorngv waaic nyei sic. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo longc mbuo nzuih daaih ceng Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh jauv. Siang-nzuih naaic gorngv zingx, gorngv zaqc nyei waac nyei, mv zeiz gorngv-baeqc nyei waac, gorngv pien nyei waac. Cong-Mengh Sou da'betv zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc gorngv, Weic zuqc yie nyei nzuih oix gorngv zien leiz. Yie nyei nzuih meix gamh nziev haic orqv nyei. Yie nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv waac horpc nyei, maiv maaih yietc deix ngau fai njuotv. Maaih leiz gorngv mv duqv gorngv pien, mv duqv gorngv huaangv, mv duqv gorngv nyei norm jaa, yaac mv duqv zorqv cuotv. Hnangv nor daaih hnangv nor yietc mouh yietc setv. Naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo gorngv mbu'ziex nzunc naaic dongh wuov deix waac. Naaiv Ging-Sou gorngv jienv mbuo mengh nyei oc. Naaiv siang-hnyangx da'nyeic norm buoqc zaangc. Mbuo hoqc taux gorngv siang-hnyangx oc, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mienh mbuo duqv siang-hingh. Duqv siang-hingh nyei mienh oc, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc duqv maaih siang-m'zing caux maaih siang-nzuih. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih. Loz nyei m'zing, dongh mbuo longc mbuo nyei m'zing zoux waaic sic jiex nzengc. Loz nyei nzuih oc, jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'cietv yiemc. Mbuo baaux nyei nzung a'jang wuov, naaic mv zeiz za'bouc diuh nzung lorqc, yie mbuo an jienv bun mbuo jangx taux. M'diuh nzung ninh gorngv, Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih m'zing mangc haaix nyungc? Meih nyei lungh zaangc Diex hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc? Lungh zaangc Diex hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Matv^tai Sou 13 zaang ninh gorngv, Joux-joux meih gorngv nyei hienx mbienx waac, maaih hnoi meih zuqc ndaam-dorng oc, meih zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh dongh meih gorngv nyei. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix coc oc, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh. Naaic jienv nyei oc, mv zeiz gorngv, mv daaih gorngv mbuo gorngv nyei, mbuo mangc nyei. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv Tin-Hungh nyei. Faix fim nyei, mbuo nyei m'zing fai mbuo nyei m'nzuih oc. Mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc, mbuo nzuih gorngv haaix nyungc. Mv gunv mbuo mangc haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc, hiuv duqv nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo mv zuqc bingx oc. Mbuo benx zingx nyei mienh Tin-Hungh nza'hmien, zorqv zingx mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien, zingx nyei yiem mbuo hmuangv doic nza'hmien, zingx yiem mbuo jiu-baang doic nza'hmien. Mbuo benx nyungc mienh, mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo gorngv nyei jauv nyei fai mbuo mangc nyei jauv oc. Mienh buatc taux mbuo hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv zeiz gorngv nzauh taux nyei auv buatc taux yie, fai jiu-baang mienh buatc taux yie oc, yie zoux nyei sic fai yie gorngv nyei jauv fai yie mangc nyei jauv oc. Weic zuqc yie maaih naaiv ga'naaiv, maaih ziex norm dorngx yie ganh benx lengc nyei mienh. Yie yiem office yaac lengc, yie mingh dieh norm dorngx lengc. Yie mv zeiz gorngv nzauh taux, o, nyei auv haih lorz duqv buatc yie, jiu-baang mienh buatc yie haaix nyungc oc. Mv baac yie nzauh taux Tin-Hungh mangc jienv yie. Nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv nzengc, mbuo mangc nyei jauv yiem naaiv naaiv, mv daaih gorngv mienh haih hiuv duqv yiem naaiv gu'nyuoz oc, mienh haih koi dieh norm hungh jaa fai dieh nyungc fai koi daaih mangc meih mangc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc meih mangc nyei sic, meih m'zing mangc nyei. Meih gorngv nyei oc, mv daaih gorngv mienh mv haiz, o, jiu-baang mienh mv haiz, meih auv mv haiz oc. Meih gorngv phone maiv daaih, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc meih gorngv nyei nyungc-nyungc nzengc. Yie cau fiem taux naaic Tin-Hungh ninh mangc jienv mbuo nyungc-nyungc. Sienx Yesu nyei mienh aeqv, maaih siang-maengc nyei mienh, siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-m'zing caux siang-nzuih nyei mienh. Naaiv jienv bun mbuo oc, gorngv taux nzuih fai mbietc oc, yie jangx taux zinh ndaangc. Yie hiuv duqv zinh ndaangc mbuo nanv wuov, mbuo yiem mbuo laangz ih zanc maaih deix mv baac corc nongc nanv nyei lorqc. Nyaah ndie mbuo jangx deix hnangv. Nyaah ndie dongh mbuo nanv oc, mbuo buatc maaih dauh janx wuov, janx-jieqv yiem jienv nyaah ndie mbuo nanv cuotv nyei, nyaah ndie oc, nyaah ndie mbuo baeqc nyei nanv cuotv wuov. Zinh ndaangc naaic mbuo oc, ih hnoi mbuo nanv cuotv nor, liuz naaic benx gu'nyuoz naaic haaix jangx hieqv nor oc, gu'nyuoz naaic ninh ngaengc deix nyei, mbuo nanv nongx nor, nanv yietc nzunc nor baetv dorh camv daic cuotv oc. Mbuo siev duqv cuotv camv gorx guangc oc, dorh daaih nzaaux mv haih nongx nzengc nor, mbuo nanv daaih nor, yaac yie hnangv nor zoux deix nyaah ndie naaic camv cuotv daaih, mbuo dapv bieqc gu'nyuoz oc, daaih dapv bieqc gu'nyuoz haaix zeiz hnangv. Mv maaih dauh dorh deix nyaah ndie dapv bieqc gu'nyuoz lorqc, weic zuqc mv maaih haaix dauh haih dorh deix nyaah ndie dapv bieqc aqv. Meih nanv baetv cuotv liuz oc, mv gunv ndaaih haaix camv, maaih deix zuqc guangc fai maaih deix ndortv ga'ndiev ndau fai maaih deix yiem jienv meih nyei nyaah sortv fai oc, mv baac deix nyaah ndie naaic meih mv haih dapv bieqc wuov deix nyaah ndie nyei norm ga'naaiv zorngh naaic oc. Weic zuqc haaix nyungc? Naaiv mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac yaac da'hnangv nor oc. Yietv cuotv mingh hnangv oc, mbuo siou mv nzuonx aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yietv suotv nyei hnangv mbuo siou mv nzuonx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nyaah ndie nor, Ging-Sou ninh gorngv hnangv buonv forng nor, forng yietv buonv cuotv mingh, hnangv buonv yunh nor, yietv buonv cuotv congx mingh hnangv, m'deix yunh m'deix forng mv haih siou nzuonx nor. Cuotv mingh daaih cuotv mi'aqv. Mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac naaic hnangv nor, yietv cuotv mingh nor mbuo siou mv nzuonx aqv. Zoux wuov zuqc hnangv mbuo qiex jiez ziangh hoc mv duqv gorngv dongh haaix nyungc mbuo siou mv nzuonx nyei, dongh haaix nyungc dongh mbuo mv horpc zuqc gorngv nyei, mv duqv gorngv dongh mbuo siou mv nzuonx nyei oc. Weic zuqc maaih ziex dauh mbuo gorngv cuotv liuz mbuo siou mv nzuonx dongh mv deix ga'naaiv jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, siang-nzuih nyei mienh naaic mbuo faix fim mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv nyei oc waac daaih mangc gaax horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai. Horpc zuqc gorngv nyei maaih deix zungv gorngv, mv horpc zuqc gorngv nyei maaih deix mbuo yaac gorngv. Mbuo nyei nzuih naaic hnangv nor. Horpc zuqc gorngv nyei mbuo mv gorngv, horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv, horpc zuqc mangc nyei mbuo mv mangc, mv horpc zuqc mangc nyei mbuo nyei mangc. Yiem naaiv nor, se gorngv mbuo oix mangc horpc nor, mv norm ga'naaiv naaiv mbuo oix muangx mbu'ziex nyungc waac. Naaiv maaih 1000 lengh nyungc waac yiem norm ga'naaiv gu'nyuoz oc. Haaix nyungc doqc Ging-Sou maaih nzengc. Haaix nyungc waac dongh mbuo hnamv taux oc, yiem mbuo deic-bung loz-laangz oc, yiem loz deic-bung naaic maaih mbu'ziex baeqv nyungc waac oc, ninh mbuo doqc Ging-Sou daaih yiem naaiv gu'nyuoz maaih nzengc. Yie haih zatv daaih bungx oc, haaix nyungc waac duqv nzengc mbuo hnamv taux lungh ndiev dongh maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo maaih yiem naaiv gu'nyuoz. Yie daaih nongc ziex hnoi zorqv daaih dapv gu'nyuoz oc, mbuo mienh nyei waac doqc Ging-Sou yiem naaiv gu'nyuoz. Janx-Laauv waac maaih yiem naaiv gu'nyuoz, Janx-Zei waac yiem naaiv gu'nyuoz, Janx-Taiv waac yiem naaiv gu'nyuoz. Haaix nyungc waac baac dongh mbuo hnamv duqv cuotv Janx-Kaeqv deic-bung nyei waac, dinh norm Janx-Gorx-Beu deic-bung waac, haaix nyungc waac dongh maaih sienx Tin-Hungh yiem naaiv gu'nyuoz meih muangx duqv, meih bungx jienv ninh mbuo nyei Ging-Sou cuotv jienv meih mangc jienv mingh meih haih doqc ninh mbuo waac nor oc. Mbuo haih hnangv nor longc norm ga'naaiv zoux muangx kuv fienx oc. Mv baac norm ga'naaiv naaiv se gorngv mbuo mv faix fim nor, haaix nyungc waaic jiex naaiv lungh ndiev mbuo yaac haih bungx duqv cuotv yiem naaiv mangc. Zeiz nyei hnangv. Naaiv se gorngv mbuo mv faix fim nor hnangv nor yaac mbuo longc mbuo ziangh hoc camv nyei zoux naaiv, dorh naaiv daaih nduov mbuo zoux ziex nyungc. Faix fim nyei oc, meih m'zing meih mangc haaix nyungc. Yie gorngv zinh ndaangc yie maaiz norm ga'naaiv, yie gorngv maaiz jaaix gorngv zinh ndaangc kov cuotv daaih. Ninh gorngv mbuox meih, yie gorngv mbuox yie ganh oc, se gorngv haaix zanc norm ga'naaiv nduov zuqc yie haih zoux waaic leih go Tin-Hungh nor, yie guangc mv longc oc. Se gorngv mbuo buatc haaix zanc yie mv longc naaiv nor, mbuo hiuv duqv oc, norm ga'naaiv haih nduov zuqc yie zoux waaic sic. Naaiv yie mv longc naaiv aqv, longc zeiv zunh duqv mi'aqv. Mv baac weic naaiv yie hnangv nor laengz jienv oc, liuz nor yie haaix zanc jienv nyei yie mangc naaiv. Norm ga'naaiv naaiv yie ganh lengc nyei ziangh hoc naaic yie mv nangc longc. Yie longc naaic doix jienv camv nyei ziangh hoc, maaih hmuangv doic yie ga'hlen nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, norm ga'naaiv nor yie longc naaic zunh kuv fienx nyei jauv gauh camv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv naaiv naaic mbuo haih longc daaih zoux longx nyei sic, longc daaih zoux waaic sic. Meih haih mangc bingx jienv meih ganh coux mangc waaic sic yiem meih biauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, meih haih hnangv nor zoux. Naaiv weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux mbuo nyei m'zing mangc nyei jauv, gorngv taux mbuo nzuih gorngv nyei jauv, mv zeiz gorngv maaih mienh haiz taux liuz mbuo faix fim hnangv. Nyungc-nyungc mbuo gorngv joux-joux waac mbuo gorngv naaic ndaam-dorng oc. Gorngv taux naaiv oc, yie gorngv mbuo mouz laanh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, jienv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei m'zing mangc caux mbuo nzuih gorngv nyei, bun cing gorngv mbuo gengh siang-yungz jiex daaih fai mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Yie mv hiuv duqv oc, zinh ndaangc zeiz deix baav mbuo gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac, longc mbuo nzuih gorngv liuz oc, longc nzuih nyiemc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz ndaangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo hnyouv nor sienx Tin-Hungh naaic yie mv hiuv duqv oc, mv baac mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Mbuo nzuih gorngv cuotv nyei, mbuo m'zing mangc nyei oc, bun cing gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih fai mbuo corc mv gaengh siang-yungz jiex daaih. Hnangv Ni^go^nde^matv nor naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Yie mbuo hnangv nor duqv siang-yungz jiex daaih? Mv gunv gorngv ninh zaah Ging-Sou nyei mienh, mv gunv gorngv ninh njaaux loz-ngaengc waac nyei mienh, mv gunv gorngv ninh zoux Faa^li^si nyei mienh, ninh corc naaic gaax Yesu, Yie oix zuqc hnangv nor siang-yungz jiex daaih? Yie hnangv nor zoux se duqv mingh tin-dorngh? Yie hnangv nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc? Oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Siang-yungz jiex daaih naaiv mv zuqc nzauh taux gorngv, o, maaih mienh mangc taux meih, maaih janx mangc taux meih oc. Mbuo zoux naaic horpc Tin-Hungh. Nyei m'zing mangc naaic, yie kungx mangc dingc dongh horpc Tin-Hungh nyei jauv, yie kungx gorngv dingc dongh horpc Tin-Hungh nyei jauv, yie kungx muangx dingc oc. Dingc norm buoqc zaangc mbuo longc mbuo normh, longc mbuo zaux, longc mbuo buoz zoux nyei weic Tin-Hungh. Siang-buoz siang-zaux oc, siang-normh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc maaih siang-loz nyei nyungc-nyungc, mv zeiz nyungc baav oc. Meih sienx nzengc Tin-Hungh fai meih mv sienx Tin-Hungh hnangv? Meih sienx deix naaic mv zeiz nyei. Maaih deix mienh ih zanc mbuo mienh camv nyei oc, mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo sienx deix Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mv sienx nzengc. Meih sienx nzengc Tin-Hungh nyei waac fai meih mv sienx Tin-Hungh waac naaic hnangv, mv maaih ndaamv-jauv ndaamv-jung, sienx deix mv sienx deix, sienx buonc mv sienx buonc, sienx deix nyei. Yie sienx deix nyei lorqc, daaih Tin-Hungh gorngv deix waac naaic daaih nyei. Mv baac mv deix ni oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. Yiem naaiv setv mueiz lungh ndiev oc, setv mueiz nyei ziangh hoc mienh camv nyei oix dorh ninh mbuo normh hioux, ninh mbuo normh mingh muangx jaav leiz jauv, dongh ninh mbuo oix muangx nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc muangx zien leiz, oix zuqc zaah zien leiz, oix zuqc hoqc zien leiz. Naaiv siang-hnyangx oc, yie oix bun mbuo maaih siang-hnyouv, oix bun mbuo maaih siang-hnamv, oix bun mbuo duqv siang-hingh, bun mbuo maaih siang-m'zing mangc dingc Tin-Hungh, oix bun maaih siang-nzuih gorngv nyei waac weic ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo zaah mbuo ganh gaax, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh nyei fai? Mbuo ganh hiuv nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh zoux zorng-zengx oc, tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv dingc mbuo sienx fai mv sienx. Zoux mbuo ganh hiuv duqv nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic sienx kaux Yesu Giduc, weic Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo manc-manc tov Ziouv manc-manc yienc jienv yie mbuo mingh, yienc yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo hnamv nyei, yienc yie mbuo mangc nyei, yienc yie mbuo gorngv nyei, yienc yie mbuo zoux nyei, yienc yie mbuo mingh nyei, yienc yie mbuo muangx nyei, bun nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh oix yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc hungh heic nyei nduqc dangv hnangv yie mbuo heuc yie mbuo normh mienh muangx dorngc dorngx, yie mbuo mangc dorngc, gorngv dorngc, hungh heic gorx, Zaangc Diex. Mangc yaac hungh heic nyei, gorngv yaac hungh heic nyei, mv baac aqc duqv siou nzuonx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo zunv dingc hnyouv hnamv Ziouv, longc yie mbuo nyei hnyouv, longc yie mbuo m'zing, longc yie mbuo nzuih hnamv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Meih daic weic yie mbuo, bun yie mbuo haih ziangh weic meih. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh bun yie mbuo haih duqv siang yiem Ziouv Yesu Giduc, siang-ziangh maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo m'zing mangc dorngc dorngx, maaih deix mangc waaic sic, mangc naaiv baamh gen nyei jauv, mangc ziex nyungc dongh yie mbuo mv horpc zuqc mangc nyei. Mv baac yiem naaiv siang-hnyangx bun yie mbuo haih zunv yie mbuo m'zing daaih mangc dingc Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo nzuih maaih ziex dauh yie mbuo gorngv nyei benx koux hopv zuqc yie mbuo ganh. Yie mbuo maaih camv yie mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, maaih camv yie mbuo gorngv huaangv, gorngv jaav, gorngv hoic mienh, gorngv doqc mienh. Zaangc Diex, yie mbuo weic yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo gorngv nyei dongh mienh oix muangx nyei, dongh mienh haih tengx duqv mienh nyei, dongh bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc wuov nyungc, bun nyungc-nyungc yie mbuo nzuih cuotv daaih bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo gorngv dongh yie mbuo horpc zuqc gorngv nyei, dongh Ziouv nyei waac gorngv nyei, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo longc mbuo nyei nzuih oc hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo haih yietc zungv haih gapv, haih yiem naaiv longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo qiex daaih baaux ceng Tin-Hungh hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo juangc jienv yietc zungv baaux oc. Baaux taux Tin-Hungh nyei en, baaux taux Tin-Hungh nyei hnamv, baaux taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo maengc oc. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie zuiz baengc zungv Ziouv nyei maengc, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuiz baengc zungv Ziouv nyei maengc, Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.